¿Quién va? Abre, hijo. Soy Malcolm, un servidor del sumo pontífice. La paz sea contigo, Hernando Carpintero. Mi señor me voy a preguntarte, ¿cómo van tus trabajos? Malcolm, ahí tienes. Las dos cruces, paradigmas y gestas aún se están terminando. Solo falta el apoyo para los pies. Es que vengo a encargarte otro trabajo. Tú dirás, Malcolm. Necesitamos otra cruz. ¿Cómo? ¿Hay otro reo? Sí, un falso profeta. Pues será preciso que nos esmeremos. ¿Y te ha dicho el tribunal de qué madera lo quiere? De la más pesada, de la más vil y despreciable que se conozca en todo Judea. Bien, la haremos de carrasca o de encina. Ese es el árbol que más abunda en Israel. Ahora solo me falta el tamaño. Para que el pueblo vea mejor el reo, le hará tus pies más altas de las que has hecho para los bandidos Dimas y Gestas. Pues bien, tendrá 15 pies de largo y el cruce de 8, ¿no te parece? Sí, pero que sea gruesa y que pese. Sí, haciéndola de medio pie de grueso y de la madera indicada, fuerzas ha de tener el reo para llegar a la cumbre del Calvario sin caer. Pues manos a la obra. Descuida, Malcolm. 3 horas me bastan para terminar la cruz. Pero dime, ¿no podría saber el nombre del reo? ¿Y por qué no? Se llama Jesús de Nazaret, falso profeta.